Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nou prezant nou exkiz pou sa interipsion la, enn ti problem koneksion. Nou terminn avek sa hadith la, avan ki nou termine pou azordi. Hadith, donk, nou ti pe dir kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan enn parmi zot pe deboute pou fer namaz, Shaytan vini. Shaytan vini e Shaytan li rod kre konfizion. Shaytan rod kre bann dout dan so lespri. Ziska kot sa dimoun la, li pa kone komie rakat li finn fer. Li finn fer rakat anplis, anmwins, li finn fer sijda anplis, ouswa anmwins, ouswa mem sa dimoun la, li finn fer li bien. Me selman Shaytan vini, li kre sa bann dout la. Li kre sa bann konfizion la dan nou lespri. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn parmi zot, zot experyans sa kiksoz la, alor, nou pa kone komie rakat nou fer, nou pa kone komie sijda nou fer. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki li fer de sijda pandan ki li pe asize, samem ki nou apel sijda sahou. Donk, souvan defwa ariv li kot ena fwa, nou trouve ki imam inn fer enn erer, seki nou trouve, bann mousalli par deryer, bann la, zot pa kone ki imam finn fer erer. Tou mousalli nou pe dir la, swa ena pa kone mem, swa ena li pe doute, imam inn fer erer, ouswa ena petet ki li sir, me selman li pa pe rod fer imam kone ki linn fer erer, me selman li res ki ena boukou bann dimoun, imam fer erer, me selman donk limem li pa kone. Ouswa li ena doutans. Si enn dimoun, vreman sa dimoun la, li pe konsantre kouma bizin dan so salat, kan imam finn fer erer, li pou kone. Si imam inn fer erer, ou pa kone, vedir ou lespri pa la. Si imam inn fer erer, nou pa kone, vedir nou lespri pa la. Nou pa gagn drwa ena doutans nou. Nou pa dir, mo ti pe doute sa. Nou pa dir, mo ti pe doute sa. Kan nou dir, mo ti pe doute, vedir ki nou lespri pa ti la. Kan imam inn fer erer, si nou lespri prezan, ena khushu dan nou salat, nou bizin kone. Donk, inn arive ena sertin dimoun, ouswa inn arive ki mousalli antie, imam inn fer erer, inn finn fer namaz, alor pa kone ki imam finn fer erer. Sa se bann sign ki nou pou kone, ki atraver sa bann sign la, ki sa namaz ki nou pe fer la, mank khushu, mank konsantrasion. E nou terminn par enn dernie bann trik Shaytan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn parmi zot, li pe fer namaz, e li santi bann mouvman par deryer, vedir sa dimoun la, li pa kone eski linn larg divan, eski so wazou finn kase ouswa non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa dimoun la, li pa terminn so namaz, li pa kit so namaz, tant ki premierman, li pa'nn tann okenn son, tant ki li pa'nn santi okenn loder. Donk, pou nou kone, kan nou pe fer salat, nou kapav ena bann doutans. Eski mo wazou finn kase ouswa wazou pa'nn kase? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, donk kouma nou pou kone? Kouma nou pou determine eski nou wazou finn kase ouswa non? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn de kriter. Tant ki enn dimoun li pa'nn tann okenn son, tant ki enn dimoun li pa'nn santi okenn loder, vedir sa dimoun la, alor so wazou korek, vedir sa dimoun la, li kontign fer so namaz. Li kontign fer so namaz, parski se enn parmi bann trik Shaytan, li fer dimoun la panse ki to wazou finn kase, li fer sa dimoun la kit so namaz, li ale. Nou kapav trouv li enn trik ki etranz, me et sir e sertin ki se enn parmi bann trik Shaytan. Ibn Abbas raporte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn et demande konsernan enn misie ki li ti panse ki li finn kas so wazou, tandis ki anverite sa dimoun la, so wazou pa finn kase. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Shaytan li kapav vinn avek enn parmi zot kan li pe fer namaz, e Shaytan fer li panse ki so wazou finn kase, tandis ki anverite so wazou pa finn kase. Si sa ariv a enn parmi zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki li pa terminn so namaz, ki li pa kas so namaz, tant ki li pa finn tann son, ouswa avek so zorey li pa'nn tann son, ouswa sa dimoun la, li pa finn santi loder avek so nene. Sa se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, seki li finn ansegn nou. E, inshallah, semenn prosenn, nou kontigne avek bann lezot trik ankor ki Shaytan servi, kouma Shaytan li vini, li kokin nou salat, kouma Shaytan li vini, li priv nou de sa lazwa ki nou sipoze ena depi sa salat ki nou pe fer la. Donk, li inportan pou sakenn parmi nou, nou konn sa bann trik la, nou kone ki trik Dan ki fason nou lennmi deklare li pe vini pou li kokin nou swalat, si nou konn sa bann trik la, alor pena okenn dout, alor Shaytan li pa pou kapav kokin nou khushu, si nou kone. Donk li inportan pou nou fer zefor, nou aprann konsernan sa bann trik la, afin ki nou kapav protez noumem kont Shaytan, afin ki nou pa gagn anbete, nou pa kas nou namaz brit, e nou rat bann rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala, ouswa kan nou pa pe konsantre kouma bizin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.